Чӑваш Енри шкулсенчен ҫуррине яхӑн тӗпрен юсамалла. Кӑҫал Алтватӑ пӗлӳ ҫуртӗнче калӑпӑшлӑ ӗҫ пырать. Вӗсене ҫӗнетме 2 миллиард тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Ачасем ҫуллахи кунсемпе киленнӗ хушӑра строительсем классемпе коридорсене тирпейлеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Патӑрьел тата Шӑмӑршӑ районӗсенчи юсав пыракан шкулсене ҫитсе курчӗ, ытти пӗлӳ ҫурчӗсене хӑҫан ҫӗнетессине каларӗ. Шӑмӑршӑри пӗртен-пӗр шкула 45 ҫул каялла хута янӑ. 2002-мӗшӗнче юнашар хушма корпус ҫӗкленӗ. Пӗлӳ ҫуртне пӗтӗмӗшле ҫӗнетессе чылайранпа кӗтнине кунта пытармаҫҫӗ. Ӗҫе пӗлтӗр пуҫланӑ. Хушма корпусӑн фасадне тирпейленӗ. Кӑҫал шкула тӗпӗ-йӗрӗпе юсаҫҫӗ. Мӗн улӑштарма пултарнине, урайӗ чӳречисемпе алӑкӗсене, шалти коммуникацисене пӗтӗмпех ҫӗнетмелле. Стенасене якатса сӑрламалла. Чӑн та, калӑпӑшлӑ ӗҫе авӑн уйӑхӗччен пӗтереймеҫҫӗ. Ҫывӑхри ялсенчи ҫиччӗр ытла ачана хушма корпусра вӗрентеҫҫӗ. Иккӗмӗш смена йӗркелеме тивет. Вырӑнти пуҫлӑхсем юсава планпа килӗшӳллӗн ҫулталӑк вӗҫӗнче мар, чылай маларах, тепӗр уйӑх ҫурӑран вӗҫлеме шантараҫҫӗ. Тепӗр ҫул вара картишне тирпейлемелле. Проект хатӗр. Ҫавах та ҫывӑх вӑхӑтра кунта ҫӗнӗ спорт лаптӑкне хатӗрлесе ҫитермелле. Ӑна халӑх суйланипе хӑтлӑх кӳме йышӑннӑ. Кунта футбол уйӗ, чупмалли ҫулсем, тренажерсем вырнаҫтарӗҫ. Ӗлӗк пирӗн питӗ лайӑх пысӑк стадион пурччӗ. Сенат ун вырӑнне халь эпир туса хунӑ туслӑх спорткомплекс. Ҫамрӑксене выляма, футбол выляма вырӑн ҫук. Вара эпир кӑҫал ҫамрӑксен кӑмӑлне шута илсе Шӑмӑш ҫыннисемпе калаҫса шкул ҫумне тӑвас терӗмӗр ҫак стадион. Вӑл, вӑл пулать ӗнтӗ искусственный покрытие пулать, самый современный. Унта ачасем футбол вылӗҫ. Кӑнтӑрла школьниксем султуракӗнче ирттерӗҫ, а каҫ кӳлӗм ҫамрӑксем футбола вылӗҫ. Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртамра та стадиона шкулпа пӗрле хӑтлӑлатаҫҫӗ. Пӗлӳ ҫуртне тутар ялӗнчи 76 ҫулта туса лартнӑ, анчах пӗрре те тӗпрен юсаса ҫӗнетмен. Строительсем халӗ калӑпӑшлӑ ӗҫсен пӗрре виҫҫӗмӗш пайне пурнӑҫланӑ. Кунти шкула та ачасемпе вӗрентекенсем кӗрхи каникул вӗҫленсен тин таврӑнаяҫҫӗ. Унччен 345 ача ҫӗнӗ корпусра пӗлӳ илет. 120 вырӑнлӑх ҫурта пӗлтӗр тума пуҫланӑ. Авӑн уйӑхӗ тӗлне вӑл хатӗр пулмалла. Шӑнкӑртамри пӗрремӗш вӑтам шкула тӗпрен юсама тата хушма корпус туса лартма 178 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Вӗренекенсен ашшӗ-амӑшӗ вӑхӑтлӑх чӑрмавсене ӑнланса йышӑннӑ. Ремонт тӑвасса кӗтнӗ эпир, пирӗн ачасене тата та лайӑх уют туса парасшӑн тесе шутласа кӗтсе тӑратпӑр. Ҫак шкулта хӑвӑр Ҫак шкулта эпӗ хама та вӗренсе, вуннӑ класс пӗтерсе, педагог дошкольный. Ялта ачасен йышӗ те хушӑнать. Пӗрремӗш класа кӑҫал хӗрӗхӗн килеҫҫӗ. Ҫӗнетнӗ шкулта кружоксем ирттермелли пӳлӗмсем те йӗркелесшӗн. Чӑваш Енри мӗнпур шкулӑн ҫуррине тата кашни виҫҫӗмӗш ача садне тӗпӗ-йӗрӗпе юсамалла. Пӗтӗмӗшле 320 ытла ҫурт. Пӗлтӗр республика юхӑннӑ вӗренӳ учрежденийӗсене ҫитес пилӗк ҫулта ҫӗнетмелли программа хатӗрленӗ. Олег Николаев ку тӗрӗс ҫул пулнине палӑртрӗ. Питӗ савӑнтарать ҫакӑн пекех программа Раҫҫей Федерацийӗнче те пуҫланса каять килес ҫултан. Ҫак ӗҫ президент хушнипе пурнӑҫа кӗрӗ. Паянхи кун Раҫҫей Федераци правительстви ҫак ӗҫе тумалли стандартсене ҫирӗплетмелле. Куратпӑр ӗнтӗ, ҫак стандартсем ахӑртнех пирӗн Чӑваш Республикинче паянхи кун ҫирӗплетнӗ стандартсенчен пӗртак уйрӑлса тӑрӗҫ. Анчах та ҫак программа пире эпир пуҫланӑ ӗҫе самаях хӑвӑртлатма май парӗ, самаях пуянлатма май парӗ. Тен, енчен те май килсен, эпир унччен пилӗк ҫуллӑха палӑртнӑ ӗҫсене тӑватӑ ҫулта та туса пӗтерме пултарӑпӑр. Анчах та пирӗн ку тӗп тӗллев мар. Пирӗн тӗп тӗллев, паллах, ҫак пуҫланӑ ӗҫсене паха туса пӗтересси. Ҫакӑнпа пӗрлех республикӑри сахалтан та тӑватӑ ялта, Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗрпӳ, Вӑрмар тата Шупашкар районӗсенчи шкулсем ишӗлсе анасла лараҫҫӗ. Эппин, ҫӗнӗ пӗлӳ ҫурчӗсем хута ярассипе те ҫине тӑрса ӗҫлемелле. Халӗ Чӑваш Енре ҫичӗ шкул тӑваҫҫӗ, ытларахӑшӗ Шупашкарта, Ҫӗнӗ Шупашкарпа Кӳкеҫре пӗрер пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Виктор Степанов.